Nyob zoo nawb, hnub no ces kuv tus niam tais no tuaj saib kuv. Tais koj muab koj lub kaus tshem mas. Hais nyob ntawm no mas, kuv tus niam tais tuaj saib kuv nawb. Tuaj puag nram Noog Hais tuaj ces nws tsis tau pom kuv lub liaj ces peb yuav mus saib liaj no na. Hais nyob zoo tom no me ntxhais. Nyob zoo. Ok, li ntawd na. Txawj hais lus tshaj plaws li. Yuav nram lub hab nrad mam mus no na. Peb twb mus nram liaj na, tab sis peb cia ob tug me me ev kawm xwb na. Pas dej no, pas dej fab qub na. Thaum ub peb tsis tau muaj lub fais fab loj no ces peb tseem taws fais ntawm lub pas dej no na. Lawv ua pas dej fais fab lub no na. Peb txoj kev ces muaj ib tug me nyuam dej no rau puag nrad lawm. Raws txoj qaum kev no rau puag nram Nplog liaj. Peb tuaj txog txoj kev pem hauv liaj na. Tab tom nqis pem hauv liaj os. Hnub no ces peb tus niam tais tuaj saib peb ces peb coj nkawd tuaj xauj peb lub liaj no na. Es nej sawv daws ho caum peb pais thiab na. Peb yuav poob ntag os. Keej tiag tiag. Zam kev peb mus mas. Peb tab tom yuav mus pem teb na. Niaj hnub tuaj nram liaj thiab tuaj nram teb no xwb los nej sawv daws ho txhob xav li cas thiab na. Peb tuaj txog kiag pem teb na. Cov no yog kua txob, cov kua txob no yog cov thaum ntawd kuv me tuaj cog na. Ntxoov ntxoov ces cov niag kua txob twb tsis tshua zoo pes tsawg, cog pob kws rau ntxoov ntxoov tas zog na. Kuv me tej deb dib na. Kuv me deb dib os. Nplej ces twb rov qab fab fab dua, twb yuav rov qab zoo dob na. Ob peb hnub no ces los nag ces nplej twb fab fab lawm ces tau tshav ntuj ces peb rov qab yuav tuaj nthua nplej dua. Tsis yog tuaj nthua nplej, tuaj dob nplej dua na, dob nroj na. Tab tom ntais pob kws na. A na, koj tuaj koj de dab tsi? De pob kws. Yog koj tsis de pob kws. Cov ob tug no tuaj ev pob kws thiab ev dib na. Ob tug no mas xav xav tuaj de dib kawg li thiaj coj tuaj na. A na, lawv tuaj de pob kws os. Ntsia na. Koj puas kam lawv noj? Kam kawg. Ces koj lawv pab koj. Me de. De tau ob lub dib ntxiv na. Mus yos saib puas muaj na. Hnub ib mas peb tuaj mas ntau kawg tab sis mas ob hnub no tsis tau tuaj es tuaj yos saib puas muaj na. Lawv ib lub nkhaus dua. Lawv ib lub nkhaus dua. Ib lub no. Dib os. Kuv me nyuam tias tsis muaj dib, dib ntau ntau. De dib iab na. Ib lub dib nyob no na, lub dib no yog txi laum ntoo, txi saum ntoo xwb na. Peb ces niaj hnub tuaj daim teb qub xwb los txhob xav li cas na. Xav dej dib tshaj plaws pab no na. Niaj tseem ua mos liab tseem ua ib lub thiab. Niam yau tshaj plaws. De lawm ib khawm dib na. De lawm ib lub dib iab poj ntxoog. Cov no yog dib iab poj ntxoog, dib iab tom hav zoov. Cov no yog peb cov peb cog. Cov dib iab ntxim tag li lawm. Puas qab li peb cov peb cog? Khoov tsis paub li, cov dib los tag nrho hauv lub kawm los rau hauv av. Dib laib na, peb yuav los mus tsev na. Neb tsis muab lub me me rau nws na? Kuv twb de lawm lub me me aiv saib. Os, lawm lub me aiv tiag. Muaj fiab los peb mus los. Chaw dib peb noj na. Twb tsis txawj chaw dib, cov niag Hmoob teb chaws chaw qis. Ho muaj hniav ntawd kaus ua tsi. Peb li peb noj li ko xwb, peb li peb tsis muaj hniav. Peb muaj hniav, peb txiv yawg lawv hniav dav tas ces kaus ces rau nab tas rau sawv daws noj. Nab tas yog tsi? Piam thaj, kuv tsis tau hnov lawv tias nab tas, lawv tias nab tas na. Peb hais nab tas. Lub kawm koj ntshe hlub pem. Cov tsis qab na. Cov tsis qab. Dib mus xais, dib mas xais. Ua cas koj qe neeg npaum koj na? Cas koj qe neeg npaum koj? Ua qe neeg tiag tiag. Me ntxhais, koj lub puas qab? Ab, lus lub tias tsis qab zib. Kuv siab zoo zoo, sab loj sab me, siab ncaj tshaj kuv muaj na. Leej twg paub nrhiav cov neeg siab ncaj li kuv no mas tsawg leej. Siab ncaj sis sab loj sab me, tab sis yus tus faib mas yus tau sab me ntawd no. Puab kom twb tij hauv. Txeeb dib noj. Lub ko qab tshaj los? Kuv siab ncaj, kuv siab ncaj ntsij kiag no. Tsis nqa kaus los nag mas yuav ntub nag. Ua siab ncaj tiag tiag, phua txoj dib zoo li no. Qab tiag tiag, zoo tiag lub dib no yom. Xav laiv. Me ntxhais puas qab? Lub no qab tiag yom. Ntuj los nag lawm na, ces peb yuav pais tsev na. Tsis nqa ntaub tuaj li ces lawv tiv nag pais tsev na. Mus txog tsev ntshe ntub nag tag li os. Los nag dawb paug xwb na. Peb los pais tsev na. Los nag hlob kawg nkaus li os. Ob tug no ces tsis kam kwv kaus li na, tiv nag xwb na. Ab me, pov no neb os. A mas pov no koj. Tsis no na. Haib os. Zoo nkauj. Peb txom nyem es peb tsis muaj rau kwv, peb lam kwv ntsoog os, peb tuaj saib peb tus niam tais lawm, nyob twg lub ces yuav lub ntawd tuaj ua. Nws tias nws tsis muaj kaus kwv ces nws lam kwv nroj no na. Tiv nag kwv nroj xwb na. Tsis peb kav coj coj. Zoo nkauj yam cov neb suav. Nrog peb noj mov na, peb los nram liaj los ces los los nag ces peb los txog ces tseem ntub ntub los noj mov kiag. No yog es peb los txog peb tuam dib qaub noj na, qaub dib ho cov no yog txiv lws nkais thiab ntsis phuaj las thiab ntsuag qab zib thiab, tom no yog nqaij, no yog kua txob ces noj mov. No peb noj mov kiag na.